Witam wszystkich pasjonatów języka francuskiego, języka niemieckiego i zaczynamy kolejny epizod z Arsène Lupin. Zaczynamy od ostatniego zdania na stronie 20. Et pour écouter ce travail, il avait fallu, pendant l'heure où Lady Gerland prenait le thé, il avait fallu en plein jour et dans un couloir fréquenté, fracturer la porte de la cabine. Trouver un petit sac dissimulé à dessin au fond d'un carton à chapeau. L'ouvrir et choisir. I część niemiecka. Zawsze polecam, żeby śledzić też i część francuską. Zależy od tego, który język jest bardziej opanowany i to pomaga też w przyswajaniu nowego słownictwa. Jak tu na przykład widzimy, diese Tat auszuführen, müsste während Lady Gerland ihren Tee trank. I ciekawostka taka, że możemy zauważyć, że kolejność części zdania w języku francuskim jest zupełnie inna niż w języku niemieckim. Il avait fallu. Tu autorka przetłumaczyła jako musste. Widzimy. Elle peut exécuter ce travail, diese Tat auszuführen. Tak to jest, widzimy, przetłumaczone i bardzo dobrze jest przetłumaczone. I czytamy dalej. Also mitten am Tag und in einem belebten Gang ihre Kabinentür aufgebrochen, ein kleiner in einem Hutkarton versteckter Beutel gefunden, geöffnet und eine Auswahl getroffen würden. I następna część francuskojęzyczna. Il n'eut concret parmi nous. Il n'eut qu'une opinion parmi tous les passagers lorsque le vol fut connu. C'est Arsène Lupin. Es gab einen einzigen Aufschrei unter uns, als der Diebstahl bekannt wurde. Waren sich alle Passagiere einig, dahinter steckte Arsène Lupin. Et de fait, c'était bien sa manière compliquée, mystérieuse, inconcevable et logique cependant, car s'il était difficile de recéler la masse encombrante que formait l'ensemble des bijoux, combien moindre était l'embarras avec des petites choses indépendantes les unes des autres, perles, émeraudes et saphirs. Und tatsächlich entsprach dies seiner komplizierten, geheimnisvollen, unfassbaren und doch logischen Vorgehensweise, denn es wäre schwierig gewesen, die sperrige Masse an Schmuck zu verstecken, die kleinen einzelnen Teile, aber die Perlen, Schmaragde und Saphire waren keine so große Last. Et au dîner, il se passait à droite et à gauche des raisins. Les deux places restèrent vides. Et le soir, on sut qu'il avait été convoqué par le Kommandant. Beim Abendessen passierte dann Folgendes. Der Platz links und rechts neben Rosin blieb frei. Und später erfuhren wir, dass der Kapitän ihn zu sich gerufen hatte. Son arrestation que personne ne mit en doute cause un véritable soulagement. On respirait enfin. Ce soir-là, on joue
au petit jour, on donne Misnelli surtout, montre une gaieté étourdie de son qui me fit voir que si les hommages de Rosin avaient pu lui agréer au début, elle ne s'en souvenait guère. Sa grâce achève de me conquérir. Vers minuit, à la clarté sereine de la lune, je lui affirmai mon dévouement avec une émotion qui ne parut pas lui déplaire. I część niemiecka. Seine Festnahme, an der niemand zweifelte, sorgte für wahre Erleichterung. Endlich war es wieder möglich, durchzuatmen. Noch am selben Abend wurden Spiele gespielt. Es wurde getanzt. Vor allem Miss Nelly zeigte sich umwerfend vergnügt, was mich erkennen ließ, dass sie sich an Rosin Ehrerbietung, auch wenn sie ihr anfangs womöglich gefiel, kaum noch erinnerte. Ihre Anmut eroberte mich nun gänzlich. Gegen Mitternacht gestand ich ihr im hellen Schein des Mondes meine Zuneigung mit einer Ergriffenheit, die ihr nicht zu missfallen schien. Mais le lendemain, à la stupeur générale, on apprit que les charges révélées contre lui n'étaient pas suffisants. Rosin était libre. Am nächsten Morgen jedoch erfuhren wir zur allgemeinen Bestürzung, dass die gegen Rosin erhobene Vorwürfe nicht ausreichend waren und er wieder auf freiem Fuß war. I to jest koniec naszego kolejnego epizodu z Arsène Lupin.